Dia tidak slip saja tuh. Punya baru pas naik. Berbahaya saudara. Di belakang sudah. Back sini aja. Bisa ya? Kasih begitu ya kan? Makin tinggi tuh. Pas naik di batu boleh kan? Di atas sini tadi. Sama juga. Sama aja kalau begini. Harus di atas sini tangganya boleh. Yo. Berarti mundur lagi. Iya. Om mundur lagi kita kasih naik tangga dulu. Coba. Maju lagi om. Ada lagi tali border sini. Lagi om. Lagi. Pokoknya harus di atas sini nanti. Harus di atas sini nanti. Bagaimana kita ngukurnya itu? Itu lagi Pak Komandan. Hah? Itu lagi Komandan. Miring. Kanan.
jatuh. Maksudnya kenapa ban belakangnya tidak dorong kan? Masih kan putar tuh. Putar dorong ke atas. Nggak bisa ya? Wah. Om yang operator. Iya operatornya tahu berarti. Oh. Nanti yang ikut ke waris. Ayo bukan katanya iya itu sudah. Oh, mana lagi? Lagi-lagi satu dia bilang, kenapa ini dia tidak muter? Yo, bagi siapa yang dorong kalau bukan belakang? Om, ini depan belakang mutar. Bukan cuma ini yang mutar. Satu ini kan pompa dua, satu untuk mutar, satu untuk vibro. Itu naik enak-enak sekali. Yang sebelah sini untuk mutar. Kan pompa. Dan ini sebenarnya sudah lewat pas pokoknya kalau wih udah sampai padang pas sudah di sini langsung Menyala kok. menyala tuh Iya. ini Padahal di atas enak-enak aja. Biar tidak diganjal lagi. Mungkin ada setelannya kah? Pernah begitu naik tuh? Kalau naik saja, dari tempat rata-rata kayak tadi tinggi tuh. Heeh. Pernah bakar. Iya karena ban belakangnya. Ban belakangnya yang ini. Sabar. Kas turun. Kas turun. Hah? Angkat sedikit. Geser sedikit. Pas. Angkat sedikit. Goyang saja. Terlalu geser ke sini. Kasih dulu Angkat saja aja kau, angkat aja kau. Angkat aja. Angkat.
150. Makanya pesan yang hidrolik manual. Ini harang ini. Itu bangkit. Harang ini. Belum. Ini kan harus mepet sini. Masih ada besinya. Udah. Tanah banyak kan. Sebentar kasih naik periksa. Iyalah.